Zhangzhou leh Chinese Central Province lak kum 1000 sunga tung ngeilou tuilian in nuai. China Central Province ah vuah tamtak a zuk ziakin mi 25 in sihna tuak uhi. Vuahpi in tuilian leh menchim tungsakin Zhangzhou ah leinuai a rel paina lampi tui tum hi. Nilaini in huai mun ah teng mi lakh 2 valte hunkhe dingin sepaihte sawlin om uhi. Chinese khopi Beijing apan sim suah kilometer 700 a gamla a om Zhangzhou ah ahihleh tulel in mi million 10 ding om lel hi. Tualsung thuneite gendan in vuah nasatak a zuk ziakin lampi leh subway te tui in tum hi. Social media ah lim kimu khat ah passenger khat a gawl chiang tui in tum ahihdan muhtheih in om hi. A dang khat ahihleh Zhangzhou Tunnel ah tui khanglai muhtheih in om hi. Metro ah mi 12 si in midang 500 valte hutkhiak a om uh hidan in official thusuak om hi. Zhangzhou ah official khat in Weibo a a post ah Zhangzhou khopi ah vuah leh huih kithuah ziakin tuilian piang hi in gen hi. Hichibang thil tung mengmeng lou huihpi leh vuah in Henan Province nuai hi. Tuk tuiluan hun in leng hichibang huaisia ah tunlam nidang in theihkhak hi ngeilou hi. China a tuilian ah luikuang let in tui a luang ban ah khopi kongzing teng tui in tum a mipi adingin buaina liantak tun hi. Official thusuak in a taklat dan in hiai banga vuah tam zuk pen kum 60 sunga dia a tam pen hun hidan in gen uhi. Hiai banga thil om pen kum 1000 sunga khatvei a tunna hidan in tualsunga meteorologist ten gen uhi.